Ko e fakalāngilangi ko ē ki he ʻaho ni ko e Pilinisesi Pule, ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e fakataukei, talēkita paʻanga ko ia ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, Manu ʻAkauʻola. Ko e pule lahi ko ia ʻa e ʻEpiako Māʻolunga Tonga mei he 2007 ki he 2011. Naʻe kau fakataha mo Monalisa Palu, ko e sekelitali ʻa e Kolisi ko ia, ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e ʻApiako, kalasi ʻe 1988. ʻA e kamata e polokalama, ko e himi ʻuluaki, ko e matāpule lahi fānau fefine ako lolotonga, ko Molipala ʻo Pangai-Fīnau. Tāpuakiʻi ko ia ʻo e houʻeiki, Faifekau Kalolo Fihaki, kalasi ʻo e 1967. Lea talitali ʻe he sea ko e kautaha ʻa e kau faiako pea mo e ngaahi mātuʻa, PTA, ko e kalasi 1975, Joyce Mafi. ʻE hoko atu leva ke fakameʻite ʻa e fānau ako lolotonga ia, pea ko e ʻuluaki lea ki he ʻaho ni ko e takisi ʻo e 1952, ko e fuofua takisi ʻa e ʻApiako, Clive Edwards, OBE. ʻE fai leva ʻa e ngaahi foaki meʻaʻofa ai. Lea ko ia hono hoko, pea pehē pē ki he foaki meʻaʻofa ai ko e fakafofonga mei he New Zealand Chapter, takisi ʻo e 1968 mo e 69, Toketā ʻAkanesi Lutuimakau-Faki. Hoko ki ai ke lea pea mo e fakaʻaliʻali ʻa e chapter ko ia ʻa ʻAmelika, ko Maka Tuʻakoi, class of 1954. ʻIa, hoko mai ke lea hoko mei ʻAositelēlia ia, class of 1959, ko Luisa Maile Lātūkefu. ʻE fai leva e ngaahi foaki, ngaahi vala mei he fānau ako mo e māfana ko ia. Lakalaka leva e fānau ako Kolisi Tutuku, fai mo e foaki ngaahi meʻaʻofa, fokotuʻutuʻu atu pē ia ʻe he fakataukei. Lakalaka ako māʻolunga, lea fakamālō ki he CEO ʻo e Potungāue Ako, ʻIsikeli Ngaluoko. ʻIa, lotu tuku leva ʻa Faifekau Lute Pongi Pole, ko e kalasi ʻe 1965, pea ko e pasi fakafonua. Naʻa ku tūʻuta e fakalāngilangi. Te u tuku ange ki he fakataukei ʻo e ʻaho ni, kia Manu ʻAkauʻola, ko e talēkita paʻanga ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, Puleako Mālōlō ʻa e ʻEpiako Māʻolunga Tonga, 2007 ki he 2011. Pea mo Monalisa Palu, ko e sekelitali ʻo e Kolisi ko e kau Kolisi Tutuku, kalasi 1988. ʻE mali tokamālie e ngaahi feituʻu kotoa, ʻe tuku ange kia Manu ʻAkauʻola. ʻOtua Māfimafi, ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he Laveitavake, ka ko e muʻaki kakala tamuʻa, mo e heilala tangitangi ʻi loto palasi. Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu, ka ko e fakaafe fakalāngilangia ʻo e ouau ʻilo ʻo e kātoanga Siupeli Taiamoni ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu kia Lord Tuita, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. I would also like to acknowledge the presence here of all foreign diplomatic missions to Tonga. Tapu ki he Sea mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu atu, Faifekau Toketā Fekemafi, pehē ki he Faifekau Kalolo Fihaki, pea mo haʻa lotu. Fakatapu atu, hanga ki ʻEua Funga Laulea, kau ma Pangai Fakaola, Mafi Taheuluafi, pea mo e fale ʻo matāpule. Fakatapu atu, taʻahine ko Tuna Fielakepa, kau ma Lolohea Tupouniua, Kelepi Poulivaʻati, pea mo e kau paionia ʻo e ako matiketika mo e ako māʻolunga ʻa Tonga. Kau ma e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, pea mo e houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ʻa Tonga, tatau pē ʻi Tonga ni pea mo e ope. Tapu atu ki he talēkita ako, kau ma e puleako, kau faiako, mo e fānau ako lolotonga. Tapu atu ki he sea ʻo e PTA, Joyce Mafi, pehē ki he mātuʻa tauhi fānau. Pehē ʻoku fakatapu eni kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi maheni ʻo e ako māʻolunga ʻa Tonga. Kae tala mo kāpui hea e fakatapu, kae talangata hei ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā mo e motuʻa ni, fakataukei atu ʻa e ouau ʻilo fakalāngilangi, kātoanga Siupeli Taiamoni ʻo e ako māʻolunga ʻa Tonga. ʻOku tau haka he langi kuo tau, pea pata he laʻā kuo tuʻu. ʻOku moʻoni pē ʻa e tala ʻa e pēteliake, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia, pea ke tau nēkeneka ai. ʻOku ou kole fakamolemole atu, Funga Laulea, ʻomi ha ngofua, fakaʻatā ange muʻa e pangai, kae kamata ʻetau kātoanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Tau kamata ʻaki pē haʻatau lotu, fakatatau ki heʻetau polokalama. Fakaafeʻi heni ʻa e matāpule lahi fefine, Molipala ʻo Pangai Fīnau, ke ne lava mai ʻo sipela ʻetau ʻuluaki himi. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole leva ki he tangataʻeiki faifekau pea mei Nuʻusila, Faifekau Kalolo Fihaki, ko e kalasi ia ʻo e 1967, ke ne fai ʻetau lotu kamata, pea tau toki hokohoko atu ai ʻa ʻetau kātoanga. Mālō. Ko e himi ʻuluaki ʻo e hoʻatā ni, 560 ʻo e himi, Mou kātaki ʻo meʻa hake. Haʻu ā Kalisitiane, tau fakafiefia, tala ki langi mo māmani, ʻa hotau monūʻia. Ko e ʻEiki ʻo e langi, ʻuta mo tahi na, ko e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ia. Veesi fakaʻosi. Kainanga ʻo e ʻEiki, ʻoku tau kamata ni. ʻA e meʻakai ʻo ʻitāniti, ʻa e fiefia ʻo langi. ʻĀmeni. Fakamolemole ka mou meʻa hifo ki lalo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko koe homau ʻOtua. Ko e ʻOtua taupotu ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ko koe pē naʻa ke folofola pē, pea tuʻu ʻa e langi mo e ngaahi fetuʻu, ʻa e ʻatā pea mo lolofonua, pea ʻi hoʻo vakai kuo lelei, pea ke folofola ke tau ngaohi tangata ʻi ho ʻīmisi. Pea ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua ʻoku mau ʻi he pangai ai ko eni he efiafi ni. Meʻa heni e Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Tuita mo houʻeiki. ʻOku meʻa heni e fuifui lupe ʻo loto palasi. Kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Houʻeiki Konisitūtone ʻo e Akoʻanga Māʻolunga Tonga, ʻa e Kolisi Lolotonga pea mo e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē. Kae ʻumaʻā e tangataʻi fonua Tonga kotoa pē kuo mau ʻi ho pangai he efiafi ni, ke fai ʻa e maʻalali ʻo e taʻu 75 ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Mau ʻaneuhuna ʻe ʻOtua ke fakaola e ngaahi fatongia ngāue naʻe fai ki ai ʻa e taumuʻa. Ka mau tui ʻe ʻOtua ko e finangalo kotoa pē ʻa Hoʻo ʻAfio maʻa hono kakai. He naʻa ke folofola pē ʻo fakafou mai ʻe ʻOtua he kuonga hono fā ke fokotuʻu ai ʻa e ʻapiako ko eni. Ke ʻi ai e kau matematika ʻo e ako fakaʻatamai. Pea pehē ʻOtua ki he ngaahi ʻilo fakalaumālie. Ka ko e meʻa tefito ʻo e ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, ko e mau aʻusia mai ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. ʻIkai lava ke mau fakatataua. ʻIkai lava ʻe he tangata ʻe ʻOtua ke ne mākupusi. Ko e hā nai ʻa e hoko atu pē mei heni he fakaʻilo mai he ʻAfiona kia kimautolu. Ka ko e meʻa tēpū ʻo e siupeli ko eni, ko e mau kau ai, pea mau fakafetaʻi ai he loto ʻoku hangamālie. ʻOtua, ʻoku mau fakaʻānaua pē ki he ʻīmisi ko ia, ʻa e ʻīmisi ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Tuku ke ke lotolotoi ia ʻiate kimautolu. Mau ʻi he pangai ko eni ʻo Maamaloa. Ko e teu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e maʻalali ʻo e kātoanga mahuʻinga ko eni. Ka ʻilo ai e Taʻahine Pilinisesi Pule. Pea mau maama ai ʻOtua e kainanga ʻo e fonua. Tuku ke fakaivia ai kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku fakamohe mei ʻulu. Fai ʻaki ʻe ʻOtua ho finangalo ʻi māmani. Ko e mau lotu ia ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Faifekau Kalolo Fihaki, kalasi 1967. Minusia. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, ʻa ia naʻe ʻuluaki fakahoko atu, Taʻahine Fakaafe Fakalangilangi, kae hoko atu e fatongia ʻo e ouau pea mo e kātoanga fiefia ʻi he makamaile ko eni Siupeli Taiamoni ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e lea talitali ʻo e efiafi ni ʻi he houa ʻilo, ʻe fakahoko atu ʻe he sea ʻo e PTA, toʻu ako ʻo e taʻu 1975, ko e lea faka-Fisi ʻoku fakahoko atu ʻe Joyce Murphy. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Pilolevu Tuita, ko e ʻofaʻanga ʻo e Tonga High School. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau kātoanga e hoʻatā ni, kau fakamonū hoku koloa ke fakafofonga atu ʻa e mātuʻa tauhi fānau kotoa ʻa e Tonga High School, puleako, kau faiako, mo e siʻi fānau ako. Ko e fānau eni ʻo e Siupeli Taiamoni, ʻa ʻemau talitali fiefia mo loto māfana koe, Taʻahine Pilinisesi ʻo Loto Palasi, ki heʻetau kātoanga fiefia ʻo e hoʻatā ni. Taʻahine Pilolevu, ʻoku mau fiefia maʻu pē ʻi heʻemau mamata atu kiate koe. ʻOku ke fofonga fiefia maʻu pē ʻi hoʻo meʻa mai kia kimautolu, ko e kau kolisi tutuku mo e fānau ako ʻa e Tonga High School. Kae toe fēfē, ko ʻemau faʻē koe, ʻoku ke tali lelei maʻu pē ʻemau fakatangi atu kiate koe. Pehē foki ʻa hono talitali lelei mo fiefia koe Lord Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua, kau minisitā, kau fakafofonga Fale Alea, kau fakafofonga fakatipilōmētika, kau kolisi tutuku ʻo e Tonga High School, sola mo e vūlangi, mo kimoutolu hono kotoa pē ʻa e fāmili ʻo e Tonga High School. ʻOku tau ʻi heni ʻi he hoʻatā ni ʻi he fiefia kuo tau aʻusia ʻa e misi mo e lotu naʻa tau fai mei he kamataʻanga. Naʻa tau ʻi heni pē Taʻahine Pilinisesi mo koe ʻi 2001, hono tanupou mo hono fakakaukaua e kamata e ngāue ko eni. Pea ʻoku mau haka ʻi he langi kuo tau mo fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻOtua ʻoku tau toe ʻi heni he ʻaho ni kuo tau ikuna. Naʻa tau lōvai he ʻaho ko ē, ka kuo langi maʻa e ʻaho ni, pea tau fiefia kuo tau ikuna mo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taʻahine Pilinisesi Pilolevu Tuita mo e kau fakaafe kotoa he ʻaho ni. Ko e kiʻi fakahounga siʻisiʻi pē eni ʻa e mātuʻa tauhi fānau mo e kau faiako ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻaufuatō mei Falelahi, pea mo e feituʻu na, mo e kakai ʻo e fonua, ʻo langa ʻa e fuʻu fale laipeli mo e holo fakatuʻapuleʻanga, tau fakafiefiaʻi ʻaneuhu ʻi hono hāʻelea e tama ko Tupou Ono. ʻOku mau fiefia kimautolu mātuʻa tauhi fānau mo e fānau Tonga High School ʻi he ʻaho ni mo e hokohoko atu. Te mau lave monū ʻi he fakalakalaka kuo tau aʻusia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau tui ʻe tokoni lahi ia ki hono tanumaki ʻo e ʻilo mo e poto, kae tumutumu ai ʻa e ʻapasia ʻOtua, hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOfa ke tau maʻu ha ʻaho fiefia, melino mo fakalāngilangi ʻOtua. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻi hono faʻa fakamanatu mai ʻe Faifekau Toketā Niumeitolu, ko e kiʻi tamasiʻi ko Sīsū, ko e kiʻi tamasiʻi Tonga High School ia. Ko ia ai, Tonga High School, tau fiefia fakataha mo e kiʻi tamasiʻi ko Sīsū he ʻaho ni, mo e toenga ʻetau kātoanga. Tau fiefia ʻi he ʻEiki, pea tau tuku ʻa e lāngilangi kotoa kiate ia. He ko ia naʻa ne fakaaʻu mai kitautolu ki he ʻaho ni. Happy Diamond Jubilee, everyone. ʻOfa atu. Joyce Mafi, Sea ʻo e PTA. Ko Joyce Mafi ia, ko e Sea foki ia ʻo e PTA, pea toʻu ako ʻi he taʻu 1975, fakafofongaʻi atu ʻa e mātuʻa tauhi fānau, pea mo e ngaahi fāmili ʻoku nau vēkeveke ke talitali kimoutolu he houʻaʻilo ʻo e hoʻatā ni, pea mo e kau ʻaʻahi mei tuʻapuleʻanga ʻoku nau ʻi heni ki he kātoanga Siupeli Taiamoni. Anga ʻe ua e funga laulea kae ʻumaʻā foki ʻa e longolongo folau ʻa e hau. Ko e fakameʻite ʻuluaki ʻo e ʻaho, ʻoku fakahoko ia ʻe he niʻihi e fānau ako te nau fakahoko atu e tauʻolunga fakataha mei he ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e tauʻolunga ko eni ki he Maʻimoa ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e Tavake. ʻI he fatongia ʻo e hoʻatā ni ko e punake ko Falekaono. ʻA ia ʻoku fakahoko mai ʻe Falekaono ko e tauʻolunga ki he muka ʻo e Pasifiki. ʻA ia ko e faiva ia ʻoku fakahoko atu ko e faʻu ʻa Afu Haʻamango ki he Maʻimoa ako ko eni ʻa Tama Pilinisi Tungī, ka ko e Laʻā kuo Tō, Tama Tuʻi ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, ko e founder ia ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, naʻa ne fuofua maʻu ʻa e fakaʻilonga BALP, hono foaki mei he ʻUnivēsiti ʻo Senē. Pasifiki pē ʻi Motisini, se tuku pē ki Mālie taulunga. ʻOsi mai kau ko e loto. Langi tō ʻave. Ma kau ko e loto ko nau kau pataha. Taulunga mo e loto. Mālie, mālie, kau. Tokolahi atu e kau langitunga ē. Kolo pē mei tulu ke taha, ke tulu ke taha ko ia. Tuʻa kotoa pē kau mai. Mālie, mālie Tonga High School, ko e Tafimalāʻē ia pea mo e Taʻolunga Tokotaha. ʻOku tau hoko atu leva ki he faiva ʻa e matāpule. Ko e Tavake, pea ʻi he taimi tatau kole atu ki he kau faiva ko eni ʻa ʻAmelika ke mou kātaki hake ki he hala vahaʻakolo ʻi he matapā ko eni ofi ki Saione, ʻi he ʻata 2 ke teuteu hoʻomou faiva. ʻAositelēlia, kātaki mou tānaki ki he tafaʻaki ko eni ʻo e ʻapi Palesiteni. Lolotonga ʻa e teuteu ko eni ki he faiva ʻa e kau matāpule, ʻoku aʻutaki mai e māfana, mafita e ʻuluafi, ʻoku mau kaungā fakamonūʻia atu e Siupeli Taiamoni kuo aʻusia. ʻIkai ha meʻa ʻe moʻua, ko e kiʻi koini pē ena naʻa ʻaonga atu ki he maʻimoa teke ʻo e maama. ʻOfa atu mo e talamonū atu, feʻao mo e lotu pea mo e fāmili mei ʻApifoʻou. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai e ʻofa kuo aʻutaki mai, ko e paʻanga ʻe 1000. Toko ua noa e kau faiva ko eni. Kau matāpule foki eni. Mai mo foki e Tavake ai. Taimi ko Kunisalote, toki fakakakato. ʻI Kuini Halaevalu Mataʻaho. Vela, vela, teke hai. Māhina kātoa ne ʻaʻala, fasi ʻa e ngalu ʻea nganangana, mo e talanoa ʻoku hakahaka, siʻa fine ʻoku Pule ako pē. Kei lala. Tuʻa atu he taimi ni. Sipolo Lafiti. Fuifui e mesiu ʻi moana, ʻoku mamoa he siale tafa, kuo hoko ko siʻoto matana. ʻAue ʻahe, ʻa e tavake, talakikafo, pea mo late, hei tatalo, tatau nove, ko e kiaki, kei siu pē. ʻAoʻaofia tuputupu loua, ʻolukia ai siʻi falahola, he fatai ʻo e liku hanganoa, ko e sisi ʻo e ʻuluaki ʻo Tonga. Naʻe tui ʻi loto Nukuʻalofa, fakavaha mapaʻi he moʻolia, ʻo fungani ʻi he fakaʻotusia. Tuku ai ʻa Kelilika, ʻaue ʻahe, ʻa e tavake, ʻapahe, ʻa Telemiane, Taulamaʻo, Felenite, ko e faiʻanga ia, ko e faiʻanga ia, Tuetue. ʻAoʻaofia tuputupu loua, ʻolukia ai siʻi falahola, he fatai ʻo e liku hanganoa, ko e sisi ʻo e ʻuluaki ʻo Tonga. Naʻe tui ʻi loto Nukuʻalofa, fakavaha mapaʻi he moʻolia, ʻo fungani he fakaʻotusia, tuku ai ʻa Kelilika, ʻaue ʻahe, ʻa e tavake, talakikafo, pea mo late, hei tatalo, tatau nove, ko e kiaki, kei siu pē. ʻAue ʻahe, ʻa e tavake, ʻapahe, ʻa Telemiane, Taulamaʻo, Felenite, ko e faiʻanga ia, ko e faiʻanga ia, Tuetue. ʻAue ʻahe, ʻa e tavake, talakikafo, pea mo late, hei tatalo, tatau nove, ko e kiaki, kei siu pē. ʻAue ʻahe, ʻa e tavake, ʻapahe, ʻa Telemiane, Taulamaʻo, Felenite, ko e faiʻanga ia, ko e faiʻanga ia, Tuetue. Mālō, mālō Tonga High School. Mālō e fai fatongia ʻa Falekaono. Anga ʻe ua e funga laulea pea pehē foki ki longolongo folau ʻa e hau. Anga ʻe ua e funga laulea pea mo longolongo folau ʻa e hau, ko e fakameʻite ʻuluaki ia ʻo e ʻaho mei Tonga High School. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange kia ʻAna Taumoepeau ke ne fakahoko atu ʻa e māfana makehe ʻo e ʻaho. ʻOku kole atu foki ki he kau lakalaka ko eni ʻa e Tonga High School, kole mai ke mou kātaki ʻo fakataha hake ki he tafaʻaki ni ki Saione, ke teuteu ki homou taimi. ʻOku ʻi ai e meʻaʻofa kuo aʻutaki mai ki he tēpile. Ko e meʻaʻofa ni ia ko e kiʻi tokoni atu pē ki he ʻapiako Tonga High School, ko e paʻanga ʻe 1947. Ko e fakaʻilongaʻi pē ia ʻa e taʻu naʻe hū ai ʻa e taha ʻetau kau paionia, Lolohea Tulikifanga Tukuafu Tupouniua. Ko e kiʻi tokoni ki he ako lolotonga, ko e paʻanga ʻe 1947. Paionia ia ʻo e ako matematika. Lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he ʻuluaki vala pea mo e māfana ʻo e hoʻatā ni, kuo aʻutaki mai ki he tēpile pea mo e tokoni ia mei he H&M Imports ʻo e Masilamea Motors, ko Sam pea mo Toketā Fononga Vaʻinga Mangisi Mafileʻo. Ko e paʻanga ʻe 1000, ko e ʻofa ki he ako lolotonga. Mālō. DJ, taʻimahafasi ko e ʻaho eni kātoanga ʻoku tau haka he langi ko tau, ʻoku ʻi heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule. Tapu mo e Takafalu ʻi Langi Taupotu. Pea tapu mo e ʻAfio ʻa Tupou. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu, mo Haʻa Māʻolunga ʻoku fai ki ai e fakatulou. Pea tapu mo houʻeiki mo haʻa lotu. Pea kuo aoniu e tala fakatapu. Pea kuo u kole ke u fakamalumalu ai. Kae ʻatā ki he finemotuʻa, tuʻa mo taʻeʻiloa ni, ke fakahā ʻa e kiʻi vala ʻo Toketā ʻAkanesi Makakaufaki, taʻu 1962. Kelepi Makakaufaki, 1961. Mele Sesika Lapulou Lutui Taulahi, kuo ne mamaʻo, taʻu 1956. Taniela Kofeloa Lutui, taʻu 1958, ka naʻe ʻiloa ko Lutui Pālelei. Tuku muʻa ki he kiʻi fāmili masiva ni, ke fakahā e fiefia homau loto. ʻAho mālie ē, ʻaho tuʻutai. He meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi Pule, ka ko e Pilinisesi Taiāmoni ʻo e Tonga High School. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻOtua Māfimafi, he taulama hao, kae lave koloa ai ʻa e kiʻi fāmili masiva ni ʻi he kātoanga ʻa e Kolisi Tutuku Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e kiʻi veve ʻoku tuku, ko e launima. Fakamolū ʻaki e fihu fatufā, pea mo hono kiʻi kato teuteu. Pea tekiteki ʻaki ʻa e kiʻi vala ni ʻa e paʻanga ʻe 20,000. Mau ʻofa atu Taʻahine ki he toʻukupu kelekele ʻo e ʻAfiona. Kae tuku muʻa ke fakahā atu pē ʻa e kiʻi ngāue kuo mau feia. ʻAtu muʻa e kiʻi koloa ʻoku tuku ke faliki ʻaki ʻa e peito ʻo e feituʻu na tapu mo e feituʻu na. Kae ʻomi muʻa e kiʻi sila ke meʻaʻofa ʻaki ki he Kolisi Tutuku ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻapiako. ʻOku ʻofa atu ʻa ʻAkanesi, kae ʻumaʻā Kelepi, pea kuo taʻomia he finemotuʻa ni ko e fielau ko ʻeku lele mai mei motu. ʻA e kiʻi motuʻa, ko e hoa ʻofaʻanga ʻo Lapulou Taulahi, ko e kiʻi motuʻa ko ʻAmanaki Taulahi. Pea kuo taʻu mei ʻi he finemotuʻa ni, pe ko fē koā e taʻu naʻe siʻi fakakaungātāmaki ʻa ʻAmanaki ʻi he akoʻanga ka naʻe hoko ko e faiako ʻi he Tonga High School. Ko ia ʻoku fie fakahoko atu ki he feituʻu na ʻa e ʻofa. Pea mo e fānau, ko e fānau mo e fanga mokopuna, ko Sosaia Makakaufaki, Viliami ʻIloa Helotu Taulahi, Kilisitala Lutui Fifita, pea mo Kelepi Makakaufaki Junior. Pea mo e fanga mokopuna ʻoku ʻikai ke faʻa lau. Ko ia ko e ʻoatu pē ʻemau kiʻi fakafie matamuʻa ki he feituʻu na. Mau tuʻa ʻofa atu ki ho toʻukupu. Leveleva e lea. Mālō, mālō, ko e vala foki ia naʻe fakahoko atu pea takimuʻa mai ai ʻa e fakafofongaʻi ʻa e ngaahi hingoa mo e kau ako tutuku naʻe fakahoko atu ʻe ʻAna, ʻa Toketā ʻAkanesi Lutui Makakaufaki mei he chapter ʻo Nuʻusila, ka ko e Dux foki ia pe ko e kapiteni ʻo e taʻu 1968 pea mo e 1969. Lolotonga ko ia e ngaahi faiva naʻe fakahoko mai ʻa e ʻofa. Ko e toʻu ako ʻoku ʻiloa ko Heilala 1983. ʻI he aʻusia ko eni e makamaile Siupeli Taiamoni, ʻoku ʻi ai ʻenau manatu ʻofa kia kinautolu kuo tō tau ʻi honau toʻu ako. ʻIkai ke fai ha lau hingoa, ka ko e manatu ʻofa ʻa Heilala 1983 ki he kau pekia. Pea naʻe fakahoko mai ʻe Frida Lavulo Vete, ko e kiʻi tokoni ki he kau ako tutuku, ko e paʻanga ʻe 10,000. Kātaki ʻo fakahā pē ʻetau fakaʻapaʻapa, ko e 10,000 mei he Heilala 83. Kole atu kiate kimoutolu ko eni e toʻu ako 81 mo e 82. ʻOku tatali mai ʻa Naʻapuku ʻi he tafaʻaki ko eni ki he hala vahaʻakolo, ʻi he gate pe ko e matapā ko ia ke fakahoko homou fatongia. Holo pē hoʻomou ʻilo kae fakahoko atu pea mo e māfana. Ko e ngaahi paʻanga ko eni naʻe fakahoko atu ʻaneuhu pea ʻi he kuohili naʻe maʻu ko eni mei he ngaahi koniseti naʻe fakahoko ʻo langa ʻaki hotau laipeli pea mo e holo, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toʻa ʻe tuʻu toko taha. Pea fakamālō ki he ngaahi kolisi tupuʻa, pea pehē ki he ngaahi kolisi lalahi ange nau siʻi tokoni mai ki Tonga High School. ʻOku kau ai ʻa e tokoni naʻe ʻosi aʻutaki mai mei ʻApifoʻou ʻi he ʻaho ni ʻo tānaki ki he ngaahi tokoni he koniseti, pea ko eni kuo toe māfana pea mo e ʻapiako, pe ko e Kolisi Tailulu, ʻa e fānau ako pea mo e kau faiako, ke meʻaʻofa mai ʻa e paʻanga ʻe 1000. Ko e fiefia ʻi he Siupeli Taiamoni ʻo Tonga High School. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e ʻofa ko eni mei he Kolisi Tailulu ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e ʻofa eni mo e kiʻi tokoni mei he kaungāʻapi, Kolisi Kuini Sālote. Ki he Puleako Ako Lolotonga pea mo e Houʻeiki Kolisi Tutuku Tonga High School. Ko e talamonū atu ki he kātoanga mo e fakafetaʻi ʻo e Siupeli Taiamoni. Ko e talamonū atu ia mei he kaungāʻapi, Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ʻi heni ʻa e Puleako ʻo ne ʻomai ʻa e sila ki he tēpile ko e paʻanga ʻe 2000. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Lolotonga e ngaahi koniseti naʻe kau ʻa e kau ako tutuku ia, Kuini Sālote, he poupou lahi, kamata pē mei Hihifo ʻo takai holo, pea ko eni he ʻaho ni ʻoku toe ʻomai mo e 2000. Fakamālō atu ʻi he ʻofa ki he kaungāʻapi. Hangē ko ē naʻe fakahoko atu, ko e foki 20,000 ia naʻe ʻomai ʻaki e vala ʻo Toketā ʻAkanesi Lutui Makakaufaki. Kimoutolu ko eni ʻoku mou lakalaka ʻi Tongatapu, kātaki kau kolisi tutuku pea mo e ako lolotonga, ʻoku fiemaʻu ke mou tānaki atu ki he tafaʻaki ko eni ki Saione ʻi he taimi ni. Kae holo pē hoʻomou ʻilo, kae hoko atu ai leva ʻetau polokalama ki he lea ʻi he houa ʻilo ko eni. Ko e fakafofonga eni mei he chapter ʻo ʻAmelika, pe ko e kupu ko eni ʻo e kautaha ako tutuku, mei he toʻu ako ʻo e taʻu 1955. Kātaki, kae pasipasiʻi mai ʻa Maka Tuʻakoi. ʻAmelika eni, Maka Tuʻakoi. 1954. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono. Fakatapu ki he Kuini, Nanasipauʻu. Fakatapu ki he Princess Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu. Fakatapu atu kia Lord Tuita, Houʻeiki. Fakatapu atu kia Kauʻātoa, Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he kau haʻu kotoa pē mei muli. Fakatapu atu ki he kolisi tutuku. Fakatapu atu ki he mātuʻa pea mo e fānau. Ko hoku hingoa ko Maka Tuʻakoi. Pea naʻa ku hū ki he Tonga High ʻi he 1955. Naʻe toko 12 pē ʻemau hū, ʻemau kalasi. Pea ʻoku toe pē ʻa e toko fā. Fakaʻapaʻapa atu kiate kinautolu kuo nau mamaʻo atu ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e toko fā ko eni ko Lātū Tupou Tapueluelu, Sāne Tūfui Tupou, mo Litia Makakaufaki Niumeitolu, pea mo au. Pea ko mautolu pē ʻoku kei toe. Naʻa ku hū atu pē ki he Tonga High, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi manatu melie, ko e kiʻi manatu melie pē ʻe ua ʻoku ou manatuʻi lelei. Ko e ʻuluaki uike ko ē fā ʻeku ako ko ē he Tonga High, naʻe ʻikai ke u faʻa fā lea. Ko hono ʻuhinga he naʻe fiemaʻu ke mau lea fakapapālangi, ka ko e lea fakatonga pē te ke ngāue moʻua. Ko e kiʻi manatu melie pē hono ua, ʻoku ʻikai ko e fesiosiofaki, ka naʻe hanga he moto ʻo ʻai kimautolu ke mau feʻauʻauhi. Feʻauʻauhi ki he lelei taha. Pea hangē kiate au ko e taʻu naʻa mau hū ai, ko e taʻu ia naʻe foaki ai ʻe Kuini Sālote ʻa e moto ko eni ki he lelei taha. Pea ko ʻeku hū atu pē ki he Tonga Hai, lolotonga ʻeku ako he Tonga Hai, naʻa ku ʻiloʻi ai kuo pau ke fai hoku lelei taha. Naʻa ku ʻiloʻi ai ko e ako pē taha te u lava ai ʻo ʻalu ki ʻolunga. Education is the only way up. Ke te ʻalu ki he siakale ko ē ʻo e kakai toketā mo e kau loea. Kakai ko ē ʻoku nau maʻu e mafai, pe ko e kakai ko ē ʻoku nau ʻi he siakale culture of power. Pea naʻa ku ʻiloʻi, pea naʻa ku fai hoku lelei taha, maʻu pē, maʻu pē, koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo, ko e education is the only way up. Education is your only best bet. ʻOku ʻikai ke faʻa tui au ʻoku kei takai holo ha mana ʻi ha miracle ʻi māmani. Kuo pau ke ke ngāue mālohi koe, ke ke aʻu ki he siakale ko e culture of power ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea naʻa ku toʻotoʻo ʻa e moto ko eni ki he lelei taha. Naʻa ku toʻotoʻo folau holo mo ia, pea ko ʻeku meʻa kotoa pē naʻe fai ʻi he moʻui naʻa ku fai ʻaki hoku lelei taha. Pea ʻoku maʻu ai e tāpuaki mo e fiefia ʻa hoku fāmili. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ʻe lelei ia ki he fonua. Pea ko e fānau, ko e lelei taha ia ki he fonua. Pea ko ia ʻoku ou Tonga High School, education is the only way. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻosi ʻeku lea ʻoku ou fie tuku ha fakamālō ʻi he ʻOtua, pea mo Tupou Fā. ʻE fokotuʻu ʻa e ʻapiako ʻa e Tonga High School. Ke lava ke maʻu ai haʻatau moʻui, pea mo hotau ngaahi fāmili, ka tautautefito ki he puleʻanga. Ko ia pē e kiʻi lea ʻoku ou fai, leveleva e malanga kau tatau atu. Mei ʻAmelika ia, Makatuakoi, USA Chapter, Class 1954. Ko e lea māfana ia ʻo e kātoanga ʻaho ni, ʻa ia naʻe fakahoko atu ia mei he toʻu ako ʻo e taʻu 1955. Ko Makatuakoi, fakafofongaʻi mai ia ʻa ʻAmelika. ʻOlo pē hoʻo meʻa, Taʻahine Pilinisesi. Hanga ki ʻEua e fakalaulea. Fakamolemole atu ha ngofua ke puni e fatongia mei he ngaahi chapter ako tutuku kotoa pē pea mei he ʻIkale. Kae toe fēfē, kuo angiangi iiki, pea tafitonga, hangē ʻoku faifai meʻa, hangē ʻoku faifai tōʻonga. Kae toe fēfē, ko e ʻaho eni ʻoku hū ai e tue, pea pā e mavava. Hanga ki ʻEua ʻo e funga laulea. ʻOku ʻi heni e chapter San Francisco, chapter Sacramento. Nautolu ʻoku lava mai chapter Washington, mo e kāinga mei Seattle. Ko e chapter mei Salt Lake City pea mo Utah. ʻI heni pea mo e chapter Sacramento, kae ʻumaʻā Arizona. Pea mo e kotoa ʻo e ngaahi vāhenga ngāue pea mei he ʻIkale. Ko e houa fakakoloa eni, pea ko e mataʻikoloa. Kole atu ki he kau tauʻolunga, fakameʻite feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻoku ou kole atu heʻikai toe fakalōloa, tau tuku mo fai lā. Kātaki mai ʻAmelika, tuku mai hanau fasi, kae hoko atu ʻa e fatongia houa ni. Mālō. ʻIo. Ko mai pē mau loto ʻosi. Mou kātaki mai mei ʻosi pē taimi he laka. Laka leva. Hey! Fakaʻofoʻofa te mai ʻAmelika. Lanu koula. mo e ngenga. Tama Lokeha, pea Sister Kala. Seketi Lanu, mālō kotoa pē. Kātoa foki. Kātoa tū. Ko e 18 e kau tauʻolunga ko eni. Faiva ʻAmelika. Tekiteki kuo ʻosi okooko pē ʻo tuku mai ke tauhi paʻanga e kōsilio ke fakaʻaonga ki he meʻa ʻi he ako lolotonga, ko e paʻanga ʻe fā kilu fā mano. ʻOku ʻi ai e kiʻi filofilo ke fakamolū he seti meʻaifi palasa. Ko ia ʻoku lepa mei he fakahahake. Fakamolemole pē, hanga ki he ua ʻo e funga laulea. Kae tuku muʻa ke tauhi mai e fefine puleako mo e kau faiako ke fai ʻaki ha talanoa mei he kau ako tutuku pea mei he ʻIkale. Ko e fakameʻite ko e tauʻolunga tokolahi. ʻE talu siʻono ako e tauʻolunga hanga ki he ua he taimi ʻo e pandemic. Pea naʻe off mo on, mo off mo on, ka ʻoku ou tui ʻe tau pē langi he ʻaho ko eni. Koloa pē te u ngāueʻaki bling bling. Neongo ko e fōtunga ple ple. Ko e taʻanga e ʻaho, ko e fatu pē taha e kau ako tutuku ko Fine Kuki, Falamani Fotu, tō ako e taʻu 1970. Tuku mai e taʻanga, kātoa ki loto. Kamata e tau paʻanga ia ʻAmelika he taimi ni. Paʻanga ʻe ua, tau paʻanga. Mālie ʻAmelika. Velavela ʻAmelika, tūʻuta ʻIkale. Tangata ʻa Sangone. Vela Tūʻuta ʻIkale ki he Diamond Jubilee Celebration. Kātaki pē holo pē hoʻomou ʻilo pea mo e fiefia ʻaho, ka ko e kiʻi fanongonongo mahuʻinga eni ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke tokonia, fiemaʻu ke fakavavevave hono ʻave mei heni, ka ʻoku lolotonga poloka e hala ko eni ʻi mui ofi ki he ʻōfisi ʻi he hala vahaʻakolo. Kātaki ʻoku kole atu kau security ke mou kātaki, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke ʻave fakavavevave, fiemaʻu ke ʻatā e matapā, kātaki. Ngaahi meʻalele ʻoku ʻi ai, mou tokoni mai kātaki, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fuʻu fiemaʻu ke ʻave fakavavevave mei heni ka ʻoku poloka ʻa e hala. Kātaki kau ʻōfisa mo e kau security, mou tokoni mai ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻi ai e kā ʻe tolu ʻoku ne poloka ʻe ia, nau poloka ʻe nautolu ʻa e hala. Fakamālō atu ai pē foki ki ʻAmelika Lahi, ngaahi fuʻu ʻofa kuo aʻutaki mai, tala pea ngali pē ia pea mo e fonua lahi, mo e ngaahi tokoni naʻe ʻomai lolotonga ʻetau ngaahi koniseti ʻo aʻu mai ai pē ki he ʻaho ni. Fakahoko foki mo ʻenau lea naʻe fakahoko atu ʻe Maka Tuʻakoi. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻoku teuteu mai ki ai ʻa ʻAositelēlia, pea mo e ngaahi faiva kehe, ka ʻi he taimi ni, ʻi he fakaʻapaʻapa lahi ki he fakaafe fakalāngilangi, ko e taimi eni ʻe fakahoko atu ai ʻa e vala ʻo e ʻEiki Palesiteni, Kautaha Ako Tutuku Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ka ko e fakalāngilangi ko eni ʻo e ongo huʻakava mei Liku, Honourable Doctor Langi Senipisi Kavaliku, naʻe tokoni Palēmia ʻi Tonga ni ʻi he taʻu lahi. Graduate of a PhD, graduate from Harvard University, graduate of Cambridge University, a leader, and also bestowed the title of Honourable Huʻakava mei Liku. Ko e vala ko eni ʻo e ongo huʻakava mei Liku. Huʻakava mei Liku ʻuluaki ko Honourable Doctor Langi Senipisi Kavaliku, pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo e ʻaho ni, ko Honourable Huʻakava mei Liku. ʻOku ou kole heni ki he matāpule fai fatongia ʻa Huʻakava mei Liku, Naʻapuku, ke hoko atu pea mo e fatongia. Mālō. Holo pē hoʻo meʻa, Taʻahine Princess Pule ʻo Tonga. ʻOku ou kole ke u unga atu ʻa e ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua mo e lotu. Kuo ʻohake ʻi hoʻo pangai, Funga Laulea mo Hanga ki ʻEua. Kole atu ʻa e faingamālie ke haʻi atu hoku pōpao ʻo taulanga, kae fakakakato atu ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ou ʻi heni pea mo e toʻu ako ʻo e 8182, ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia mo e manatu melie ko eni. Fakatuputupu langi ʻa e māfana mo e fiefia ʻo e kātoanga. Pea kuo lau hingoa e kau kolisi tutuku mo kinautolu ʻe holomuʻa e ako matiketika. Langaʻia ai e kiʻi manatu tuʻa ko eni ʻi he tangataʻeiki. Ko e kolisi tutuku, ko e kapiteni hono toʻu ako, Ko e minisitā ʻo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE naʻe mokoi ʻa Tupou ke fakakalaʻaki ʻa e kakala tauhi fonua tauleva. Ko e huakava mei Liku, ko Toketā Langi Senipesi Kavaliku. Kakala tauleva ko ia, tuʻuholoaki mai. Ko e huli ko eni, huli taefua ʻi loto fale huakava mei Liku, ke tuʻuholoaki e fatongia. Ka ko e huakava mei Liku hono ua kuo mokoi ki ai ʻa Tupou, Siaosi ʻOfakivahafolau Sovaleni. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti, ka ko e Palēmia ʻo Tonga ʻo e ʻaho. Fakamolemole atu fakalaulea kapau te u fakalau ʻeku māfana ʻe poʻuli e ʻaho ni, ʻe ʻaho mo ʻapongipongi ʻikai ʻosi. Kau fakanounou atu he tuʻu mo failā, hopanga ai. Ko e kiʻi laʻi Loʻakau mo e laʻi Kongangatu, laʻi fetaʻaki ʻoku tuku, pea mo e kiʻi ʻaikona fufū. Tuku atu muʻa ki he fale fakatolo ʻo e Taʻahine Pilinisesi Pule, telia hono ngaahi fatongia ki he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Leveleva fakamālō atu. Tapu ki he toputapu e laʻā ʻoku kei huhulu pē ko e ata he ono ʻi kuonga. Ka ko e pataloni lahi ʻa e Kolisi Tutuku Tonga High School, ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he māhina ʻoku kei tuʻu he ʻotu kaveinga, Taʻahine Kuini. Tapu ki he lupa ʻe taha kae afe ʻoku ʻolovā he ʻotu Fōrenite. Ka ko e faafe fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu Lord Tuita pea mo e houʻeiki e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Ako Tutuku Tonga Hai. Ke holo pē ha meʻa pea mo e fakataha ni. Ka hōfaki atu ha fakamālō. Ka puku ʻuhinga ʻaho pea mo hono kamusa. ʻOku fai hoʻo tala hakahaka. Ko hoʻo fiefia. Ke maama, mo e pata, pata mai ko ke maʻu. Ka ʻoku ʻikai ke lōmia he fale ʻo Tupou ʻa e tongia ʻe Langi Kavaliku, ʻa e puleʻanga ʻi he kuonga mo maliu atu. ʻAho ni, ko Siaosi Sovaleni eni, ko e Palēmia ia e fonua, ke angatongi ia e fatongia. He ko e poate ko e vavanga ko e maʻu ke fakalanga ia. Ke fai mata, ko e mai mo ia e hau. He ko e soko ia fale hau tupu ʻa e fonua. Ke lotu pē ako ʻa hono kakai. He ko e tuku fonua, tuku fakaholo. Mo kāpui e hā mo ofo. ʻA e lotu pē mo e poto. ʻAlu ke ʻunuʻunu pē ke fai hoʻo takilangi. Hoʻo fakaikiiki. Ke fai fakalanga e ʻaho. Fakafetaʻi. Fakamālō atu. Ke hoko ʻAmelika, pē ke he tau ako. Ko e kai pā mo te wake mai moa. Hā mo ofo. Te malanga, malanga ka matau atu. Fakamālō atu, mau fakamālie. Mau foki pē ʻo tali mei tuʻa tatau. Mālō. Ko e lava lelei ia ʻa e fatongia he vala ʻo e ongo huakava mei Liku, Honourable Doctor Langi Senipisi Kavaliku, naʻe kapiteni he Ako Māʻolunga Tonga, ʻuluaki toketā filōsefa, pea kuo ʻosi ako mei he ngaahi ʻunivēsiti, kātaki DJ ke tutuku hifo, ngaahi ʻunivēsiti tālā, ʻo Hāvaati kae ʻumaʻā foki ʻa Cambridge. Pea mo e vala foki ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ko Huʻakavameiliku, ko e Dux mo ia ʻo e Tonga High School. Ko e koloa pea mo e pale, ko e paʻanga ʻe 40,000. Foaki ia Ko e fakalāngilangi ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, Taʻahine Pilinisesi Pule, Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tonga High School, tau pasi mai ki he māfana ʻo e ʻaho mo e fakalāngilangi ʻa e ongo huʻakava mei Liku, pea mo e toʻu ako ʻo e taʻu 1981 mo e 82 ʻoku nau langituʻa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō. ʻA ia pē ko ē ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e vala eni ʻo e ʻEiki Palēmia, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Kōsilio Pule Kautaha Tutuku Ako Māʻolunga Tonga. Feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 40,000, ʻe foaki atu ia, fakalāngilangi, ʻe Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mālō e ʻofa, ka mālō e foaki kuo fai. Holo pē ʻoku mou ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ouau mahuʻinga ʻe fakahoko hili pē ʻa e ʻofa hono hoko, ko e ouau ia ʻo e keke. Hili pē ouau ʻo e keke, ʻe fakahoko atu leva ʻa e vala ia ʻo Mafitā ʻa e ʻUluafi. Ka kuo ʻoange ʻa e kiʻi taimi ko eni ki he kolisi muʻa ko eni ko Taimifolau talu e kamata ʻa e kātoanga mo e ngaahi fakatangi holo mo e poupou maʻu pē ʻa e kau tekula. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi hoko, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu kia Nōpele Tuita mo houʻeiki. Mafi tā ʻUluafi, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa. Ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai hono aofaki. Kae fakakakato atu e kiʻi fatongia. Ko au nai e motuʻa ni, Sea Ukamea, kau mā Taimifolau. E tama Pilinisi, Pilinisi Tuki. Ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga. Ke fakaaʻu mai ha talamonū ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā e ʻapiako Faʻimata. Taʻahine Sālote, hangē ko e folofola ʻaneuhu, ko e kelekele ko ē, ko e kelekele naʻe kamata ai e ako ʻa e puleʻanga. ʻE naʻe ʻiloa ia ko Kolisi Puleʻanga. Ka ʻi he kuonga hono tolu, pea mo e fakalakalaka ʻo e ako, naʻe finangalo ai e taʻahine kae ʻumaʻā e Pilinisi hoko ke fekauʻi e mātuʻa ʻo e Kolisi Puleʻanga ke nau hiki ki ʻuta, kae langa e ʻapiako ko eni, ko hono taʻu 75 eni ʻi he ʻaho ni. Taʻahine, naʻa mau sītuʻa pē mo e loto mapelu ʻo ʻamanaki ki ha kuonga hangē ko e ʻaho ni. ʻA e ngaahi fakalakalaka ʻo e ako, pea mo e ngaahi meʻangāue ʻoku ne teke ʻa e fakalaka ʻo e ako, hangē ko e fale naʻa tau toki huufi he ʻaho ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke kei tau fetuku atu ai pē monūʻia ʻo e kelekele ko eni. Pehē ange mai, pehē ange mai naʻa ʻatele ange ē, ko e hā kuo langa pehē ai e ngaahi fuʻu fale hokohoko pehē? Ka toe hoko atu ki he ʻū malaʻe sipoti, kae tuku e funga mana moʻui ʻoku lahi hono kelekele. He ko kitautolu, ko e uho pē taha, tapu mo e feituʻu na. Hangē ko e Lea kau kava Tonga, tulou atu. Ko e tama ko ē ʻa e tuʻi, ka ko e tama eni ʻa e kuini. Ko e kiʻi kukuku kuo ʻomai mo ia. Ko e fakalaulaunoa pē. Ko e puleʻanga eni ʻe fiha e kole, siʻi mātuʻa mei ʻuta. Ke langa ʻa e ako nofo maʻu, mo ʻikai pē. Fakafetaʻi, hoko mai e tamasiʻi ko eni, tangata ko Huakava mei Liku. ʻO ne foaki mai e paʻanga 4 miliona ke kamata ʻaki ʻa e langa ko eni. Mau fiefia ai, pea ʻoku mau ʻamanaki pē ʻe hokohoko atu ʻi he kahaʻu. Ko e fuʻu kātoanga fakaʻeiʻeiki ko eni. Majestic celebration. ʻOku tōtō atu. Feʻunga pē ia mo kimoutolu, ko e kau kolo muʻa. Ko e ʻapiako ʻoku ne tui e kalauni. Naʻe ʻi ai pē taimi naʻa mau kalauni ai, Taʻahine Pilolevu. ʻE aʻusia ʻe Tupou Ua ʻa e maʻu e kolisi he 1882, 89, ka kuo kaihaʻasi, kaihaʻasi e ʻapiako ko eni. ʻA e monūʻia ko ia. Leveleva e malanga. Tatau atu. Kuo tala mo kāpui kau hoko atu ʻa e māfana. He ko e pangikē hoku nima. Taʻahine, ko e ʻumata ʻatalua e ongo kauhala. Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Mama Tuʻivakanō Fielakepa mo e houʻeiki nōpele, ʻEne ʻAfio Palēmia mo e Tokoni Palēmia mo e houʻeiki minisitā. Kau houʻeiki kolisi tutuku ʻa e ako māʻolunga Tonga, ʻoku mou meʻa mai. ʻOku ʻomai heni ke fakafofonga ʻa e tamasiʻi ko Pilinisi Tungī, ʻene fakameʻite. Ka ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 30,000. Ko ʻemau teke eni ʻe Tonga Hai. Ko ʻemau tātānaki eni mei he 1882 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e fakaʻānaua pē mo e fakaʻamu ʻe ʻEiki Palēmia Tonga, mau ʻi ho tafaʻaki pē ʻa e funga mana moʻui. Ko e kātoanga ʻi Tīsema, fakaafeʻi ʻa māmani kātoa. ʻOku ʻikai ko e Tonga High School pē, pe ko e ako, pe ko e Kolisi Tonga. Māmani kātoa, te tau ʻi he funga mana moʻui ʻi Tīsema. Tā mai ʻa e fasi lahi ko ē mei he funga mana moʻui. Pea ʻai mo e kiʻi fakameʻite, ko ʻemau taʻahine tauʻolunga eni. Heʻikai ke fakamatalaʻi atu hono teunga. Lava ki loto. Mālō. Kolisi Tonga ia, Kolisi Tutuku Kolisi Tonga. Nau kau maʻu pē ki he ngaahi kātoanga kotoa pē ke nau aʻu mai ko ē ki heni. Mālō atu ki he ʻofa ko ia, taimi folau ka mai Sea Ukamea, Pea mo e kau kolisi tutuku pea mei he Funga Mana Moʻui. Paʻanga ʻe 30,000, ko e langolangó atu pē pea mo e kaungā fiefia, malali, Siupeli Taiamoni Ako Māʻolunga Tonga he ʻaho ko eni. Mālō atu hoi kolisi tutuku. Mālō ʻaupito, kole atu ki ha fānau ako pe ko ha kau faiako ke kātaki ʻo tānaki, ʻo tokoni he tānaki ʻetau pale mo e ngaahi ʻofa ko eni. Ko ʻetau polokalama ʻoku tau aʻu mai eni ki he konga mahuʻinga ʻo e ʻaho ke fakaʻilongaʻi ʻa e Siupeli Taiamoni, ʻoku ʻi ai ʻa e ouau keke ʻo e ʻaho. Pea ʻoku tau langilangiʻia koeʻuhi kuo laumālie lelei ʻa e Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ke fakahoko ʻe he ʻEiki Fāhina, pea pehē foki kia ʻEiki Lavinia Veiongo, vahaʻi ʻa e ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho pea mo e keke. Kole atu ki he kau fefine ke kātaki ʻo fakahoko ia. Pea ʻoku kole atu ki he kau ifi ko eni ʻa Tonga High School, pea mo ʻenau ngaahi meʻa ifi foʻou naʻe aʻutaki mai ko eni he ʻofa ʻa ʻAmelika, lau kilu, ke nau kātaki ʻo teuteu ke tā ʻa e fasi happy birthday, pea tau hiva kotoa, tau fiefia ngaahi tāpuaki kuo aʻusia ʻe he ako māʻolunga ʻo Tonga. Toe ʻoatu pē fakamālō foki ki he Kolisi Tupuʻa ki ʻAtele, talu mei he 1882 hangē ko e fakamatala ʻa Sea Ukamea pea mo Taimi Folau, ʻenau tātānaki mai. Pea ko e ʻaho ni, nau kau mai pea mo e māfana mo e fiefia ki he ako māʻolunga mo e paʻanga ʻe 30,000. Tau toe pasipasiʻi ia. Holo pē hoʻomou ʻilo, ʻi he kātoanga fiefia ʻaho ni, kuo fakaʻilonga mai puleako kuo maau mālie. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Ko e ʻEiki Fāhina ia pea mo e ʻEiki Lavinia Veiongo Vahaʻi, ʻoku na fakahoko ʻa e ouau ʻo e keke pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Kole atu kia Taniela Manu pea mo e Golden Band ʻa Tonga High School. Taaʻi mai e fasi happy birthday, pea tau hiva kātoa fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Hip, hip. Hip, hip. Happy birthday. Ko e polokalama ʻoku tau hoko atu ai pē ki he ngaahi vala pea mo e ngaahi fakalāngilangi e ʻaho. Pea ʻoku kole ha ngofua ke fakahoko atu ʻa e vala hono hoko ia, ko e vala ia Mafitā ʻo e ʻUluafi. Lolotonga e teuteu mai ko eni ke fakahoko atu e vala hono hoko, kuo aʻutaki mai ʻa e ongoongo fakafiefia. Kuo laumālie lelei e Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho, ka ko e ʻalofefine pē e founder ʻo e Tonga High School, Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita Hoihoifua, pea ʻoku laumālie lelei ke fakafoki mai ʻa e paʻanga ʻe 40,000 naʻe foaki ʻe he ongo huakava mei Liku. Ko e vala ʻo e ʻEiki Palēmia pea mo e huakava mei Liku kimuʻa, ʻomai e 40,000 ia, fakafoki ia ki Tonga High School. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Tau pasi ki he ʻofa mei he Taʻahine Pilinisesi Pule. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Ko e taimi eni ia ko Mafita ʻUluafi. Fakatulou atu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e Haisipi ʻo e ʻOtu Feleti, mo e fakalāngilangi ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho. Tapu atu Nōpele Tuita, mo e kau nōpele ʻo e fonua. Pea ʻoku ou kole, hanga ki ʻEua mo Funga Laulea ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Mo aofaki homo pangai. Tuku muʻa kia fonua pe tangata, ke u fakahoko atu muʻa ʻa e kiʻi fononga tuʻani mo vaivai ni. ʻO makatuʻunga ʻemau pātapata he fiefia mo e māfana. ʻO makatuʻunga ʻi hono aʻusia e kiʻi motuʻa fai fatongia. ʻO maʻu ai e tui mo falala ʻa e pule mo e kau faiako kotoa, ke ne tongia e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ko Mafita ʻUluafi. ʻIsa, kuo mālie hotau ʻaho. Pea kuo meʻite ʻa e loto tatau, ʻe kuo tonu e taumuʻa, pea moʻoni e lau, kuo oso pea tava ʻa Pangai. ʻIo, fakafetaʻi e fakahā ko e ʻEiki ʻoku fai totoka. ʻIkai vave ne tala ke laiki siʻa kofe foa. Ko e ta kau he maʻalali ʻo e ʻaho ni, hanga ki ʻEua Funga Laulea, mole ke mamaʻo ha teitei kākākunga haʻata fakafeangai e taau kia Sātai, ka ko hono finangalo ko koe mo au ke ta fakahoko e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia ke ta fakafetaʻia ʻa ʻeta lave mo aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Ko ai ha loto ʻe taʻefiefia, pea ʻikai ha ofo, he kuo hangē ha tahi hou kuo lingi lolo, ʻa e malava ke ne kei matuaʻi mo mapukepuke mai ʻa e koloa fungani ʻo e ʻapi ko Fāʻimata, ʻe kau helo mei he lolo mo e fanga faliki pako, ʻio, mei he toalea ʻo e kilikili tefua mo e hala ʻo e mapu ʻa Tonga. ʻIsa, ʻa e poila ʻo Finekata mo e ʻapi ko Tōʻangaʻofa, he naʻe kau he lau pea lau he kau, ʻi he kau paionia ʻo e 1947. ʻIo, ʻe ko e muiaki mo e molomolo muivaʻe, siʻi Samisoni Fonomanu. Funga Laulea, kiʻi matalaʻi ʻakau mo e laʻi louʻakau, siʻi laʻi fetaʻaki ʻoku tuku, ko e fakalaulaunoa pē, ko e teuteu ki ho matafale. He ʻoku mahino pē haʻaku tala ʻa e siʻi mo ʻene kihi. He ko e toe hā ha meʻa ke u toe falala ki ai, ka ko ʻAtonai Sihova pē, he ʻoku ne kau ʻi hotau vaivai. ʻIo, ʻaho ni ia ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. He ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai ʻoku teʻeki liua ia. Funga Laulea, tauange mo Sihova, ʻapongipongi na, ke ne kei fai hotau tāpuekina. ʻI he feituʻu na, pea ke ne toe ʻoatu mai ha toe ngaahi ʻaho langi maʻa pehē ni maʻau ʻi he kahaʻu na. Pea ke ne kei fakafonu maʻu ʻaki ai pē ʻa e feituʻu na ʻaki ʻene ngaahi kelesi mo ʻene ngaahi tāpuaki. ʻO ʻikai ngata pē heni, kae fai pē ʻo tuputupuʻa. He ʻoku te tuʻa ʻofa ʻEiki atu ki ho ngaahi fatongia, pea mo e lotu, pea leveleva e malanga, kau ngata ē, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. hono teu ko ē, ke hoko ko e tangata kakato. Ke poto mo ʻatamai. Fakalaumālie pē ke poto he ako. Fakafotu he pangai. Ko e fautuʻa ʻa e houʻeiki, ko e tutuku, ko e kau palangia, ko e kau poto matikatiki, ka ko e kau he ʻaho ni. Ka mālō atu fonua tangata. Kau tangata patai mālie ai ʻa Lotopanga. Pea lava ai ʻa Kutuku. Ko e ʻaho ni ia ko hono talanoa. He ka tau maʻasi kai tamaki. He Tonga Hai. Ka mālō atu ʻa Tekelaki. Ko e fai. He wala ka mālō atu tau. Fakalaulea. Mei pea kiʻi faingamālie ʻe fā kiʻi fakameʻite. Ko e kiʻi fakameʻite, ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi tekiteki, kiʻi paʻanga ʻe 10,000. ʻOatu ia ke tekiteki ʻaki, ko Matafale, mālō. Tā mafasi, uē, uē. Vele, vela. He siu ʻa e tavake he fungani siu eli ʻi he ʻotu palanite. He mafita e ʻuluafi ko e pae ko ho fani fokanga ko langi ʻo pē. He kuila ʻo Tonga he funga kolo pē. Kae matematika ʻa fakameʻite. Ue loko ula ʻa lotu felenite. Tapaki ʻo malama ʻi he ongo pohe. He ko e fetuʻu fuka he siu ʻa e tavake he fungani siu eli. Mālie, mālie. Tau lahi ʻaupito ko e kau Langitoa. Kau kehekehe. Mātai loa. He ʻofa loto he kakala, ko e nusi palataha. ʻApi kofa ʻi mata toki huki pē ki he ngataʻanga. He malimali loto pē, he ʻupe kotongi ʻo pē. Māmanunu mo vete ko e ʻatamai he ʻikai pē. Poto e langa, ʻo ne huluʻia ʻa e ʻOtu Tonga. Pea holofa mo e ʻOtu Kasia, ko e faʻunga, ko e fakalakalaka. Ko e folau kuo Fena pē ka ko Mālō, mālō. Naʻe fakahoko atu foki e fatongia ko ia ʻe Manaʻia Halafihi. Ko e toʻu ako e taʻu 1980, ka ko e kiʻi kaunanga naʻa ne fakahoko e fakameʻite, ko ʻAna Seini Taione, ko e tuofefine pē ia ʻo Mafi Taeʻuluafi, ʻoku form 3 ʻi he ako lolotonga. Pea naʻe kau mai he kau langituʻa, Sione Talanoa Tau, ko e niʻihi pē ʻetau kau ako tutuku, Doctor ʻAna Kauʻola, ka ko Sione Taione Junior ʻe Mafi Taeʻuluafi, ko e kiʻi foha ia ʻo Siniva pea mo Sione Taione Lahi, toʻu ako e taʻu 1980. ʻOatu pē fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou ngaahi ʻofa kuo aʻutaki mai ki he tēpile, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ia kia Faifekau Toketā Jason Kioa, toʻu ako e taʻu 1966, ka ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e vahefonua ʻAositelēlia. Mālie ʻAositelēlia. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato e fonua, kau mai lotu pea mo e ako. Mafi Taeʻuluafi. Tuku ā pē muʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni mei he konitineti siʻisiʻi taha. Mei ʻAositelēlia, pea ʻoku hā he polokalama, ʻoku ʻi ai e lea ʻa Luʻisa Maʻilei Lātūkefu, ko e taʻu ʻo e 1959. Pea ʻoku ne tuku mai ke fakafofongaʻi ʻaki pē ʻa ʻene lea ʻa e ngaahi faiva ko ia mei ʻAositelēlia. ʻOku ou tui ko e feinga pē ke fakanounou, tapu mo e feituʻu na, Taʻahine Princess. Ko ʻAositelēlia ʻoku mau lele mai pē ʻi he malumalu ʻo e Australian Chapter. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi chapter kehekehe ʻi he ngaahi vahefonua, pea ʻoku ou kole atu kātaki ʻAositelēlia, mou kātaki mai. Kātaki mai kātoa, ʻū siteiti kotoa. Lolotonga hoʻomou lava mai, ko e faʻahinga meʻa eni ʻoku ui ko e medley. Ko e hokohoko ʻo ha foʻi faiva. Fakamolemole pē feituʻu na, teʻeki ke u sio au ia ha meʻa pehē. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻa e kāinga mei he Kangalū ke nau lava mai, kehe pē ke ʻoange hanau kiʻi konga. Pea te mau kamata mei Niu Sauele, ko e palesiteni ai ko Mataiasi Halaʻapiʻapi, pea mau ʻalu ki he fakatonga ki Vikatōlia, ko e palesiteni ai ko Toketā Visesio Pongi. Pea te mau toe ʻalu mei ai ki he fakatokelau ki Queensland, ko e palesiteni ai ko ʻIvoni ʻAholelei Maguire. Pea te mau toki tātuku ki he kolomuʻa, ʻa ia ʻoku palesiteni ai ʻa Lavinia Naufahu Tunitau. Pea ko e kiʻi fefine ko ia, ʻoku ʻamanaki ke ne tātuku ʻa e mau faiva mei ʻAositelēlia, ko e ʻofefine ʻo ʻAkapei Maʻilei, pea ko e ʻilamutu ia ʻo e fefine naʻe tonu ke lea ʻi he ʻaho ni. ʻI ai foki ʻa e meʻaʻofa kuo tuku mai ʻe he fāmili Sisifā, tuku mai meia Lute Maiakafa, Pesi Sisifā Uia, mo Toketā Lātū Sisifā, mo Alex Sisifā, ko e paʻanga ʻe 4000 ʻAositelēlia. Pea ʻoku tuku mai ke meʻangāueʻaki ki he scholarship ʻa e ako lolotonga. Fakamolemole pē Mafi Taeʻuluafi. Ko e kole ʻa e chapter ʻo ʻAositelēlia, ko e vale ia tama. Ko e ngaahi pale kotoa pē ʻo e fakahohaʻa ʻoku mau fai ʻi ho malaʻe ʻi he ʻaho ni, ʻoku mau kole ke ʻave ia maʻa e Kolisi Lolotonga. Ko ʻemau vale ia tama, mo e feilaulau kuo nau fai ʻi hono talitali ʻa e kau folau mei muli he ngaahi ʻaho ni. Ko ia, ngalingali kuo maau ʻa Niu Sauele, tuku atu. Ko Queensland, ngalingali kuo nau maau kinautolu. Tau manatu ai ki he faʻahinga meʻa ʻi ʻAositelēlia ko e boomerang. Pehē tautolu ʻe ʻalu ki hē, tau ʻalu ia ki hē. Tau Queensland eni tau kamata ai. Kātaki ʻAositelēlia, kātoa ʻosi hoʻomou item fakafonua, faka-state, mou mālōlō heni. Ke tau fotu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, ʻoku tau taha pē mei ʻAositelēlia. Tuku atu Kuinisilani. Ko ia, kātaki ʻAositelēlia, ko ʻene ʻosi pē ʻa Kuinisilani, ngalingali kuo hoko ʻa New South Wales, Victoria, tuʻu mai pē mui ʻa Langituʻa, ngali faiva, ngali ko e moʻoni ʻetau taha. Malimali pē fofonga ke ngali ko e faiva. Neongo e laʻā. Lolotonga talitali ke maʻu mai ʻa Australia, would like to acknowledge our friends from the team from West Ballarat Rotary who are here with us at the celebrations. They are the ones who, as announced this morning, set up our sick bay and the dental clinic. And the latest estimate we got was that it was worth more than 300,000 Australian dollars. Thank you to the Rotary Club and also to the Rotary Club here in Tonga. FM Broadcasting ʻi he live stream ʻi he kātoanga ko ia ʻa e Siupeli. I understand Dr. David Goldsmith and John are here with the team and, of course, with great help from Māmāloa ia ʻi he taimi ni. ʻOku kātaki Lolo, ʻa e ʻalu ko ē he taimi ni. Ki ange pē ʻoku kiʻi taʻemaau ʻena fokotuʻutuʻu ka ko e anga pē ia e fokotuʻutuʻu ʻalu foki ʻa pehē ni ko ʻene lolo ange ʻoku taʻemahino ʻena taʻe feongoongoi. Ka ʻoku te mou mavahe. Tau nofo atu pē. Queensland. ʻOku ʻikai ko e Reds, ʻoku ʻikai ko e Broncos, ko Queensland, Tonga High School ex-students. Mālō Queensland, mālō e teuteu. ʻOku mou lau pē ki he tolu pea mou kamata. Ladies and gentlemen, welcome to Tonga High School 75th Diamond Jubilee Anniversary. Introducing the Queensland chapter of 2023. Bula, bula, Brisbane. Mālō, mālō Queensland. Tau fakaikuiku atu eni ki he ʻosi hoʻomou foʻi ʻaitemi. Kae hoko atu ʻa Vikatōlia. Ko ia, kiʻi tatau atu Queensland. Lea pea paʻanga. ʻOku kiʻi mālōlō mai ki mui. Kae hoko atu ʻa Niu Sauele. Mālō. Maleʻi mai pē ki mui ʻo pasipasi atu ai. Fakamolemole, ko e tauʻolunga eni ʻa Vikatōlia, tau fononga ki Vikatōlia. Pea ko e fasi ʻoku ou tui kuo ʻosi ʻomai ki he kau DJ. Hoko atu leva ke ngali ko e medley. Naʻa faifai ka medley. Kole atu ki he kā ko eni. Ko e kā fika C25877. C25877. Fakamolemole, ʻo ʻave hoʻo meʻalele naʻa faifai kae hiki he kakai ʻo ʻave ki tuʻa. Fakamolemole, fiemaʻu ke ʻave hoʻo meʻalele. C25877. Mālie Vikatōlia. Mālie, mālie. ʻAi, ʻai, ʻai. Ko e fasi tauʻolunga foki ʻo e fefine ko eni mei Vikatōlia. Ko e faʻu ia ʻa ʻIlaisaane Tukia Pongi. Mai teke ai pē ʻo e 146. Mālie Vikatōlia, hangehangē ʻoku tau fakaofiofi atu ki he leʻo siʻi ange ʻa e fasi, kae hoko atu ʻa Niu Sauele. Mālō, mālō ʻAositelēlia, mālō e talangofua. Ko e boomerang. Pehē atu ke pehē, ʻalu ia ki hē. Hoko atu ʻa Niu Sauele, ka toki tātuku ʻa hotau kolomuʻa ʻa ACT. Kiʻi tahataha atu pē ki muʻa, fakamolemole Niu Sauele. Lolotonga hoko ko e taimi ni ʻa e faiva ko ʻAositelēlia, kau satu ʻa Kuinisilani. Vikatōlia, ko Niu Sauele eni. Ko e māʻoluʻolu foki ko eni, ko e faʻu ia pea mo e fakahaka ʻe Sisi ʻUno Helu. Pea neongo naʻe ʻikai ke ako ʻa Sisi ʻUno ʻi he Tonga High School, ka ko ʻene tangataʻeiki. Kau ia he kau tuʻukimuʻa ʻo e ako māʻolunga Tonga. Ko ia lolotonga ʻenau kiʻi fakamāʻopoʻopo ko ena, ʻoku ou tui pē kuo ofi ke kamata. Teuteu, teki faiva. Mālie, mālie New South Wales. Ko e lōloa ange ko e faiva ko e toe teke hake ia pale. Mālō. Hea, hea, hea mai. Fakatapu mo e laʻā ʻo Tonga, ʻo Tulangi. Fakatapu mo e laʻā ʻo Tonga, pae ʻo Tulangi, ke toputapu. Manakavae mo Maluʻatonga, Langi Tuʻotea, ʻomi he ongo, he ongo ʻapaʻapa, he ʻoku mena, he kau fola, he misi e kua, he te tui kakala mei taulanga ʻo Pela. ʻO he langi mamaʻo ʻo e He matematika hono hua, fitu nima. Mālō, mālō Niusauele. Mou kātaki mai ā. ʻO Langituʻa atu ʻetau tauʻolunga fakaʻosi. Ngali Tonga High School ia. Tala atu ke pehē, ʻai matou ē. Mou lava mai ki muli. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻa Tonga High School ʻe taʻefakaʻofoʻofa. Nau ka ne taʻemaau, ka lau pē fakaʻofoʻofa. Mālō, mālō Niusauele. ʻOua mou fuʻu ʻai ke maau, heʻikai ke ngali Tonga High School. Mou kātaki mai ā, kuo lava e miniti ʻe 5. ʻOua te mou talangataʻa. Ka vaivai ke tangata e wifi. Kole ki he tauʻolunga ko ia ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e chapter ʻa Queensland, mou kiʻi maleʻi mai pē ki mui ʻo māfana atu ai. Pasipasi ʻetau tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia mei he chapter ACT, ʻa ia ʻoku palesiteni ai ʻa Lavinia Naufahu Tunitau. Pea ko e fefine tauʻolunga, ko hono hingoa ko Shape Me Lata Maʻilei. Ko e Miss Heilala eni ʻo e taʻu ni. Kapau ʻoku hala ʻeku maʻu, pea fakamolemole. ʻAi ai pē ko ia. Pasipasi ʻa e ACT chapter, fakafofongaʻi ai pē ʻa e fakaʻosi ʻo e ngaahi item ko ē mei Australia. Mei Nuʻusila, mālō lolotonga mo teuteu, kole atu ke fakaʻuli ʻo e veeni laiseni Kunamis ʻoku ke poloka ʻe koe kātaki ʻa e hala. Kole atu ki he tokotaha ko eni fakaʻuli ʻi he meʻalele laiseni Kunamis ke ne kātaki muʻa ʻo ueʻi e meʻalele. Mālō. Kātaki e meʻalele C27605. C27605, kātaki muʻa ʻo fakaʻatā e hala. Mālō. Kātaki ʻAositelēlia, mālie pē faiva, kae kiʻi ueʻi mai pē ke vavevave. Kuo fuʻu māʻuloloa meʻa ʻe fakalangilangi. Kei toe ʻetau ongo lakalaka ʻe ua. Just. Kiʻi toʻotoʻo mai pē. Tuku mai leva ʻAositelēlia. Lave mālie mai, matangi taulua. Mālie, mālie. Talanoa he masaki. Mālō pē kuo tau fakaofiofi atu ki he fakaʻosi ē. Mālō ʻAositelēlia. Mālō Tokaʻi. Mālie ʻaupito. Fakatetetete he ngaahi solo. ʻIkai ke pakapai, ʻikai ke aʻu fā kilu. Tonu ke taʻofi e taimi. Mālie, mālie. Mālie, mālie, Saia Lātū. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito ʻAositelēlia, ʻa e fakameʻite efiafi ni. Ko e fakamatala ko ē ʻanenai ko eni ko Sisiʻuno Helu naʻe tokoni ko e punake ki he taha e ngaahi faiva. Ko e ʻofefine foki eni e taha e kau paionia e ako māʻolunga ʻo Tonga, Palōfesa Futa Helu, taʻu 1947. Ka mou kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai ʻa ʻAositelēlia, mālō ʻa e meʻa mai pea ʻa e kau mai ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi tokoni kotoa. Tau hoko atu eni mei he konitinēniti ʻoku tau fononga mai leva ki he foʻi ʻoneʻone. Teuteu mai ki ai ʻa e vala ʻo Haʻapai Masani. Ka kuo ʻoatu ʻa e kiʻi fanongonongo heni, kātaki ʻa Lisita Kaufusi, tō ako taʻu 1973 pea mo ʻAna Manoa Maʻu ʻe 74, ke lava mai muʻa ki he tēniti, kātaki. Kole atu ki he DJ kātaki ʻo fakafoki mai ʻetau maika ki heni. ʻOatu ai pē foki ʻa e fakamālō ki ʻAositelēlia hoʻomou lava mai mei he konitinēniti. Pea mo e fakamanatu ko e hili pē ʻa e ouau e ʻaho ni, tau mālōlō ki ʻapongipongi, ko e lotu ʻoku fakahoko ia ʻi he 10 e falelotu Senituli pē. Hili pē ia ʻoku ʻi ai e houa ʻilo hoʻatā, fakamālō ai pē ki he mātuʻa tauhi fānau, pea mo e PTA, hoʻomou angalelei, pea mo foaki ʻo ʻaufuatō ki he ngaahi houa ʻilo. Ka ko e vala eni ʻo Haʻapai. Fakahoko atu ʻe Sione Telefoni, toʻu ako e taʻu 1981 82. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he Tahaʻi Hai, ʻUlutefua ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu atu ki he folofola mo houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Kapineti. Pea tuku ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he tala kakato, e tala muʻaki ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā moʻoku Mafita ʻUluafi. Ko Tuku mo Faila ʻoku fakahohaʻa ke tala atu hoku ʻuhinga ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he taulama moʻui kuo ne fai. Ko hoku ʻuhinga mo hoku founga, tuku ke u hifo atu pē heni ʻi tomuʻa. Ko e kiʻi laʻiloʻi ʻakau, kae ʻumaʻā e nima meaʻa ʻa e fefine Haʻapai. Ko ʻeku lele mai, ko e fakamāvae ʻa e Palesiteni mālōlō mo hono fatongia, ka ko e Palēmia ʻo Tonga. Ko e Palesiteni ʻo e ako tutuku. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fotu he ʻaho ni. Fakamālō atu, pea mo e kole fakamolemole. Naʻa ʻoku ʻikai kakato ʻa hoku fatongia he toʻo fatongia ne u ʻuli mai he ngaahi taʻu. ʻOku ou fakamolemole atu. Ko ʻeku tatau ē, Haʻapai veu Kolopeaua, ko fē ʻa Kao mo Tofua? Mou haʻu tau fakamanatua, ko e kalauni ko ē ʻi Moʻunga. Tala mo Kapui mo Haʻa Punake, mo Haʻa Faiva, mo Haʻa Vavanga he faiva lave. ʻOku ʻi ai ʻemau Saame ʻoku 151. ʻE lofia ē ko ʻeku tatau, ʻOtu Haʻapai nofo ka te u ʻalu. Ko ʻeku tatau ia, ko e leveleva ʻeku malanga, kau foki ki Tongoleleka. ʻOku kei tuʻu pē ʻo vavā, ʻo mamata he māʻimoa. Mei Pungatea mo Pungakapa, he ʻi Paluki mo Loupua. Mo e makaʻumea ʻo Tokemoana, ko e faiʻanga ia e touʻanga, he fakatamaki ʻo e fonua. Kole atu he DJ, tā mai e fasi lahi, ko e 151 ʻo e Saame, ʻe lofia ē ko ʻeku tatau, ko ʻemau tatau ia. Fakafetaʻi. Hala Haʻapai foki eni. Mālō, mālō, vela, vela Haʻapai. Ko e vala ē pea mo e faiva ʻo e Foʻi ʻOneʻone. Fakamanatu atu ai pē foki. Mou lolotonga meʻa mai ki he 87.5 mo e live stream mai Broadcom FM Broadcasting. Saione, hili pē ia ko e houa ʻilo pehē ni pē ʻapongipongi ʻi heni Maamaloa, pea ko e efiafi ko e pōlotu fakafetaʻi ia pea mo e hiva. Kole atu kia James Kafoika pea mo Luke ke mo lava mai ki he tēniti. Ko e vala fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ko e vala ia ʻo e puleako. Ka kuo maau mālie mai ʻa e lakalaka ia ʻa e kautaha ako tutuku ako māʻolunga. Fakamālō atu ai pē ki he kau fakafofonga mei Haʻapai, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEua ko Vavaʻu, ʻoku mou lava mai pehē foki he ongo Niua. Teuteu atu foki ʻa e lakalaka eni ʻa e kautaha ako tutuku, hili pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e vala ke fakahoko atu, pea mo e faiva fakaʻosi pē, pea fakahoko leva ʻa e lea talitali. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō heni ki he konitinēniti ki ʻAositelēlia, kuo fakaaʻu mai ʻa e kakato ko eni ʻo e ngaahi pale naʻe maʻu ʻi he faiva pē ʻaho ni. Ko e paʻanga ʻe 7,762. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻAositelēlia, mālō hoʻomou ʻofa. Tonga High School, kātaki ʻo tau pasipasiʻi ʻa e vāhenga ʻeiki ʻo e faiva e ʻaho. Taʻahine ko ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuita Taione. Fakafetaʻi maʻu koloa, ko e kalasi foki ia ʻo e taʻu 1988, matāpule lahi ia. Lalaka foki ʻo niu naʻa nau fai ai e takafalu. ʻAu tutuku ia. Hangē ha faiva ʻa e ʻapiako he taimi ni. Ko e punake ko Malupō. Pea ko e taʻanga ko e takafalu. Kosilio. Mo e fānau Kolisi Tuku ia ʻa Tongatapu. Pea mo e Takafalu. Ko e punake, ko Malupō, ko e kau faiva, Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, ko e kau ako tutuku ia ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga, Tonga High School ex-students. Ko e vāhenga, ko Honourable Lupepauʻu Salamasina Pulea Vahine ʻAliʻi ʻo e Hau Tuita Taione. Ko e matāpule lahi ia ʻo e taʻu 1988. Ko e vāhenga ʻo e tafaʻaki e tamaiki tangata, ko Viliami Lātū, Minisitā ia ʻo e Fefakatauʻaki, pea mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. ʻOsi e miniti ʻe 25 mei he 4, 87.5 mei Nukuʻalofa. Fakataha atu pē Fuʻu Mela, Streaming Broadcom FM Broadcasting. Mei he malaʻe ko ia ʻo Maamaloa ʻi he kātoanga ʻe Sipeli, taiamoni ko ia ʻoku māʻolunga ʻo Tonga. Toe siʻi pē. ʻO leva te mou mavahe, toe siʻi pē. Tau lele pē pea toki hoko atu ki he Tau hoko atu eni ki he vala ʻo e puleako. ʻOku ʻi ai foki pea mo e item fakaʻosi ʻa James Kafoika pea mo Luke mei he ako lolotonga, pea toki tātuku ʻaki leva e ʻaho ni ʻa e lakalaka ʻa e fānau ako. Ko e hala foki eni e puleako, ko e Kolisi Tuku pē foki. Sipola Halafihi. Ko e hoko e polokalama pea ʻoku kiʻi lele tōmui pē foki. Ko e kamata pē mei ʻanehu. Maʻananga he langi e fakatapu. ʻI he tukutala ʻa Fotu pea mo Afu. ʻOku kei toka he ʻalo ʻi Talau. ʻUluʻalo e sisi fungani valu. ʻOku kei ʻalaha ʻi he haʻofanga tapu. Anga ʻe ua ʻo e funga laulea. Mo lolongo folau ʻa e hau. Ko Taumālolo eni. Ko ʻAila e Tautahi. He ko e koloa pē matangi. Pea toki tulituli mai e tulikaki. He kuo matangi mālie e Tonga lahi. Seuke! Seuke! Ngatu e vaohea. Taʻu ʻe 60 tupu kuo hili. Naʻa ku lele atu ai, anga ʻe ua ʻo e funga laulea. Ko e kole haku tākaua. Ka ko e fekau pē mei loto ʻā, Taumālolo, foki, foki ki he kolohea. ʻIkai ke toe haʻo tākaua. ʻAlu pē ʻo fai kotoa e fatongia, pea fale kotoa e fatongia fakamatāpule ʻiate koe. Taʻahine Pilinisesi, ka ko e hea mapo ʻo e ʻesi ʻo Sālote. Ko e ola eni ʻo e fale matāpule ko ia. Kuo tāhuli hake ki litoʻi hea. Pea luvu ki ai e falala ʻa e Minisitā Ako. Pea mo e Hau ʻo Tonga. Ke hoko ko e finemotuʻa puleako ʻo e Siupeli Taiamoni. Ko e kiʻi mokopuna ʻo Ika mei he kolohea, ka ko e tofunanga ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Kae toe fēfē, Laumanu ē ʻoku kapa, Siu ʻi Matāhina, kae toki vāvā kē ʻenau lea he ʻUtulāina. Toki fai teunga mo tali he fisi ʻo Tetefa. Ko e kai ia ʻa e kolohea. Fakapō, ko e fakaʻānau, ʻa e fuʻu ʻovaʻova pea mei Fangatapu, kae tala pē muʻa ka foki e siu ʻa e kanivati. Tala ke uho Vavaʻu. Taʻofi. Taʻofi hanga ʻi tokelau. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fai e tauʻolunga. Ko e mokopuna pē ia ʻa e faʻē tangata, ʻa e finemotuʻa puleako, kiʻi motuʻa ko Teita Fīnau. Ka ko e kiʻi ʻuhiki eni ʻo Palōfesa Jason Mika ʻo e ʻUnivēsiti ʻo Waikato. Ko e ʻatunga ē ʻa e feinga ke tulituli fua ki he mokoi ʻEne ʻAfio Taʻahine Pilinisesi. Ko Holonga, ko e toe pē ʻa Palōfesa mo Toketā. Kole eni, kole eni ki he finemotuʻa puleako, kātaki ʻo lava atu pea mo e kiʻi ʻuhiki ko eni, ʻoatu e kiʻi tekiteki ko e fakalāngilangi ki he Taʻahine Pilinisesi. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi ngafa naʻe tuku mai he Kolisi Tutuku, ke u teuteu muʻa ha kiʻi kukukuku, ko e fakamāvae pea mo e Palēmia, ka ko e Sea mo e Palesiteni ʻo e Kosilio. Ka neongo ia, kuo pau pē ke u teke langi ʻo haʻu mo e ʻofa ke fika ʻuluaki. Pea kuo maau pea mo e kiʻi kukuku. Tokoni atu pē ki he fatongia ki he Palēmia, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e puleako foki, ko ʻene tangataʻeiki ʻana mei Pangai Nāvea mo Malau ʻo Vailahi, Niua mo Niua. Pea kapau ʻi ai ha Sipateni heni, Haʻa Havili mei Haʻateiho, mou kātoa mai. Pea kapau toe ha huliʻi polata hena, tau taimi eni ke polata ki he fatongia. Seuke, he ko eni ia ʻa e fatafata ko ē naʻe māfana. Uē! ʻA ʻInoke Fotu Vaivai naʻe mahino. Kole atu. Fakamolemole pē, anga ʻe ua ʻo e funga laulea. Tuku pē muʻa ke tau fakalongolongo folau he kuo ongoongoa e ʻaho. Ko e kiʻi veve ʻoku tuku. Ko e kiʻi fatongia pē mo ia ki he Sea ʻo e Kosilio. Ko e ua ongo kumi. ʻAofi ʻaki e launima pea fakamolū ʻaki hono fihu 44. ʻIkai ke u toe fakalōloa. ʻOfa lahi atu. Pea mei he huliʻi polata kotoa pē. Pea mei he ʻapi ko ʻAhau, Kolohea, pea mo ʻEse Sālote. Tama e fasi, tau ʻalu ʻauha leva he ʻaho ni. Mālō. Mālie tauʻolunga. Tufi e polata kotoa ena ʻo toe fakavevea holo ʻi Pangai. Vala foki ia e puleako, Sipola Halafihi. Fakatū e tau mālōlō. Mālō siʻi kei lepa he fatongia, laveʻi pē kuo fuʻu māʻuloloa. Toe pē tau ʻi fakameʻite ʻe taha. Lakalaka e fānau ako lolotonga. Maʻu pē pea tangi mai faiva ki loto. Mou kei meʻa mai foki he 87.5, pea mo e live stream ko ia e Broadcom FM Broadcasting, fakatauange mou kei muimui mai pē, ʻofa lahi atu kia moutolu mei ʻIulope, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Vanuatu, Papua New Guinea, Fisi, Haʻamoa, pea ki Hawaiʻi pea mo ʻAmelika. Mo moutolu ʻi Tonga ni. James Kafoika pea mo Luke Sime. Fakatauange ʻoku tau kei feohi pē mo moutolu ko e faiva ni, faiva lahi ni ʻa e ako lolotonga. ʻOku fuʻu tokolahi ʻaupito, ʻaupito ko e kātoa e fānau ako ko e toko 1386. Ko eni kuo nau ʻova nautolu. ʻOva nautolu ia ʻi he ʻataʻatā ko eni ke fakahoko ai ʻa e faiva. Ka koeʻuhi ke nau haʻu, fakaʻofoʻofa ʻenau vala tapaʻinga atu kotoa pē. Pea nau sisimaile, ʻo ange ngaahi ongoongo, pea vesamaile nima mo e vaʻe, pea tekiteki fulufuluʻi mo ko e fānau fefine eni he taimi ni ʻoku nau ʻuluhifo. Kuo ʻosi fonu pē ia mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo aʻu mai ki heni. Tā ko e kamata eni ia mei Mango Haʻapai. Mango Haʻapai, ko e ongo tama eni. Ko e tuʻo ua ʻaki pē eni ʻena fakaʻaliʻali ko ē ʻena faiva. Ko Jamie mo Mako. Ka ko e fānau ako eni ʻoku nau kei fakaholo mai. Ka ke ko e leka ʻuluaki foki ʻa Jamie. Ko e haʻu mei Mango, naʻe kau ʻi he palopalema ko ē naʻe toki hoko. Ko e faiva ko e Mako. ʻE fakamāʻopoʻopo mai ʻa e lakalaka ʻa e ako lolotonga. Ko ʻetau fakameʻite fakaʻosi ʻa ʻetau kātoanga mālani ʻi he ʻaho fakahisitōlia ko eni. Manatu atu kia Faifekau Lute Pongi Pole, ʻafioʻi mai pē heni, ko ʻetau lotu tuku. Lute Pole, Faifekau Lute Pole, mei Nuʻusila. Manatu atu ki he fatongia lotu tuku ʻa e Pole. Mālie, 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 Jamie. Fakaʻoto atu ki he fānau ako lolotonga hono kotoa pē. Mou fakamāʻopoʻopo mai. Ngaahi tama ni meʻa ko e haʻu tā, ʻikai ke kei haʻu tā ʻaki. Fānau ako lolotonga kotoa pē, mou kau he faiva. Fakamāʻopoʻopo mai leva he taimi ni. Ke langitua ʻetau faiva, ke kaukaua, ke māfana. Mālie e faiva fakahoko. ʻEtau fānau. Moutolu fānau ako, mou kei takai holo. Fakamāʻopoʻopo mai he taimi ni. Ua, taha. Jamie Kafoika. Mei Mango ʻi Haʻapai. Mo e fakameʻite faiva ko e mako, mei heʻetau fānau ako lolotonga. Funga laulea, tau aʻu mai eni ki he fakameʻite fakaʻosi eni ʻo ʻetau kātoanga Siupeli Taiamoni Ako Māʻolunga Tonga he ʻaho fakahisitōlia ko eni. Fakahoko atu ko e lakalaka eni ʻa e ako lolotonga ʻoku taki mai ʻe Punake, ko Falekaono. Ko e taʻanga ʻiloa eni ko e Sāngone. ʻE fakahoko atu ia ʻe he fānau ako lolotonga ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ngalu tuku ē ʻo e fakameʻite ʻe he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mālō. Tuku atu Falekaono. Maʻu pē pea tuku mai. Kātoa! Fua! Ko e Solo Tonga, ʻa e Māʻolunga Tonga. Ko e lakalaka, toe pē faiva ʻe taha. Ko e tatau kei, ko e tatau kei. ʻOku te mou mavahe mei he 87.5 FM, kae ʻumaʻā foki e live stream ʻa e Vodacom FM Broadcasting. ʻOfa lahi atu kia moutolu kotoa, ko Sikoku, wow, kau mai, ʻa e Māʻolunga Tonga. Honourable Hungā Meliku. Kau mai hoki fakaʻafi kotoa pē. Hipi hipi! Kau fakaʻapaʻapa ʻe taha maʻa e kātoanga fakamanatu 75 taʻu ʻo e Tonga High School, Ako Māʻolunga Tonga. Hipi hipi! Hipi hipi! Ko e fakaʻapaʻapa ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Mei Malupo, ke nau puna ke. Fakamete. Kātoanga Siupeli Taiamoni. Ako Māʻolunga Tonga, ʻaho fakahisitōlia. Kole fakamolemole atu ʻoku māʻuloloa. Seuke. Kae fēfē. ʻAlu e fuʻu 75 Taiamoni kae toe haʻu. Fakafetaʻi pē ʻoku kei tangitangi pē he lala ʻo fakatapu. Tonu ai ʻemau uta talaveangali. Nonga ai homau loto pea mo e ʻatamai. Fakafetaʻi atu. Faingamālie ko eni, fakaafeʻi ai ʻa e talēkita ʻo e ako mo e ako ngāue, ʻIsikeli Ngaluoki, ke ne fakahoko atu haʻatau lea fakamālō. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Pule. Fakafalangilangi ʻo ʻUaʻu ni. Tapu mo Lord Tuita. Talēkita ko eni. Hala ki ʻEua, Funga Laulea. ʻAofaki muʻa e fakatapu ni kau hūfanga atu he tala ʻaofaki kakato kuo hake he kātoanga ni. Kau hao atu he fakakakato fakamālō. Kuo u fakafofongaʻi atu heni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Potungāue Ako, Sea ʻo e Kōsilio ʻo e kau ako tutuku, ʻa e ako māʻolunga, mo e kau mēmipa. Sea ʻo e PTA mo e kau tauhi fānau, puleako, kau faiako, mafutae ʻuluafi, ʻa ʻumaʻā e fānau ako. ʻA ʻemau fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate koe Taʻahine Pilinisesi, ʻi hoʻo laumālie lelei ka ke meʻa mai ke kau fakataha mo kimautolu he maʻalali ʻo e aʻusia e Siupeli Taiamoni ʻo e akoʻanga ni, ʻa e ako ʻoku tau mate ʻofa ai. Naʻe mohe tolo ʻa e fatongia ni mei he taʻu kuo ʻalu, koeʻuhi ko e faingataʻa ne hoko he fonua ʻi he hoko mai ʻa e Kōviti 19. Ko e ʻaho ni tau fakakakato ai. Naʻe fai pē e tatali, ka naʻe kotofa pē ʻaho ni ia ke tau kātoanga ai. Pea tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e kakato hono langa ʻo e holo mo e laipeli ʻa e akoʻanga. Kuo longolongo ʻEiki homau ʻaho, ko hoʻo meʻa heni. Pea ʻoku mau lau kau ai, kuo tau e langi e kātoanga ni, he kuo mau teki faiva hoʻo meʻa ʻi he fakamaʻunga. Mālō lahi hoʻo kei meʻa fuoloa heni, kae fai ʻemau māfana mo ʻemau laupisi ʻEiki. He ʻoku ʻikai ʻilo pe ko hai ʻi he kātoanga ni ʻe aʻu ki he senituli. ʻIa Lord Tuita mo houʻeiki, fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou kātaki ka tau kau fakataha ʻi he kātoanga ni. ʻI he kau minisitā kapineti ʻafio he kātoanga ni, mālō lahi hoʻomou poupou mai ʻi he ngāue ni. Sea Kōsilio, pea mo e kau ako tutuku, kau ako muʻa, kau ako mui, kau palesiteni ʻo e ngaahi chapter kehekehe kuo tau kau fakataha he ʻaho ni, mei tokelau pea aʻu ki he ʻotu muli ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Mālō hoʻomou māfana he ʻaho, ʻa e kai melie ai ʻa Mafita ʻUluafi pea mo e fānau ako lolotonga. Ko homou tuʻu tafaʻaki, ko homau paletuʻa, pea mālō e manatu ki ʻapi. Ko homau fatongia ia ke ngāueʻi ha kahaʻu lelei maʻa e hako tupu e fonua. Ko homou taimuʻa hono uki e ngāue ni, pea kau e Tonga kotoa, pea ʻoku mau tali mo e fakafetaʻi ʻa e ʻaufuatō ʻo fakaʻatā he ʻaho ni. Kau taki lotu, mo e kau faifekau, mālō hono lotua mai ʻa e akoʻanga ni. Pea ʻoku kei hokohoko fua koula ʻa Faʻimata, pea kai malotafoa ai e fonua ʻi he siasi pea mo e puleʻanga. Sea kautaha, kau tauhi fānau mo e kau faiako, mo e kau tauhi fānau, mālō lahi hono talia e fatongia e kātoanga ni. Kuo mou vale ʻia tama, pea lau ai homau poini, hangē kuo tonu haʻamau fakahoko fatongia. Mālō fau e pikiuma ʻa e pakola e fatongia ni. Puleako mo e kau faiako, Mafita ʻUluafi, pea mo e fānau ako. Kuo tau monūʻia he kuo kapa mai ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, pea langa hotau ʻapiako, mālō lahi ʻa e teu e kātoanga ni. Ko ʻetau fakamālō ia ki he ako tutuku, kau tauhi fānau pea mo e fonua, ko e ʻai ke ʻoua toe fehuʻia ʻa e meʻa ʻoku tau lelei taha ai ʻa e loki ako. Ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē naʻa mou ngāue mai mei tuʻapuipui, kae fakakakato e fatongia ni, mālō lahi. Pea ʻoua naʻa ngata hē ʻetau fekauʻaki kae hokohoko atu. Kole fakamolemole atu kapau kuo fakamātatuʻa haʻamau fakafōtunga ʻi he kātoanga ni. Ko homau lelei taha ia. Mau hūfanga he lotu. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ʻi taumalingi mai ʻene ngaahi kelesi fungani he fonu hoʻomou ngaahi anga meʻa, he ngaahi fatongia mo e ngaahi pole ʻoku hanga mai. Fakamolemole pē te u fakahoko atu ai pē mo e ʻofa kātoa kuo maʻu ʻi he ʻaho ni ʻi he tēpile. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 115,980. 115980. Mālō fau e ʻofa. Leva e malanga ʻoku ou tau atu. Mālō atu ki he talēkita ako, fai ʻetau fakamālō. Fakaafeʻi eni ʻa e faifekau ko eni pea mei Nuʻusila, ko Faifekau Lute Pongi Pole, mei he kalasi ʻo e 1965, ke ne lava mai ai pē ʻo fai ʻetau lotu tuku. Mālō. Tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau mo e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. ʻOtua Māfimafi, ko e hau taʻeliua ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻAho ni he maʻalali fiefia ʻo e kātoangaʻi ʻo e Siupeli Taiamoni ʻo e ako matematika ki he lelei taha. Mau fakamoʻoni atu ko Sihova Sāpaoti ʻa e ʻAfiona. Pea ko e hau koe ʻo e ngaahi hau. Pea ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ia ʻi taukakapa. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō ʻoku mau fai he houa ko eni ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau kātoanga pea mo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ikuna e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e kātoanga fiefia, ko e kātoanga fakaʻeiʻeiki ʻa e Taʻahine Fakalāngilangi. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō pē ki Hoʻo ʻAfio. ʻIkai ai ha poto, pea ʻikai ha ivi ia ʻo ha tangata. Ka ko e ʻAfiona ko ʻAtonai ʻa Hoʻo ʻAfio, naʻa ke fai hono levaʻi, pea mo hono tataki ʻa e Palesiteni ʻo e Kosilio Tonga, ʻo mau ikuna ai ʻa e maʻalali fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOtua, ko ʻemau lotu he houa ko eni, hapai atu e Taʻahine Fakalāngilangi, Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Lord Tuita pea mo hona fale. Pea mo e ʻofa, ʻoku ʻikai te mau ongoʻi ʻOtua pe fēfē ʻa e fakamālō ki he Taʻahine. Ka ʻoku mau fakatauange mo e lotu ʻo e houa ko eni, ʻoku tāpuekina pē ia ʻe he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fatu ʻofa ʻoku ʻi he Taʻahine, ʻo fai ai ʻa e akoʻanga, pea ko e lelei kotoa pē ʻoku ʻaʻana, kuo foaki ia pea maʻa e ako he ʻaho ko eni. ʻE fakafetaʻi ia ʻoku mau fai pea mau hapai atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻOtua. Tuku ai pē ʻOtua ke fononga pē ʻi he tāpuaki fufū ʻa e ʻAfiona, ko ia pē ʻoku ne meaʻi. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e Palesiteni, Palesiteni kuo liua he ʻaho ni, ka ko ia ʻoku ʻaʻana e kātoanga ko eni. Mau fakamālō atu ʻOtua he lotu, he ngaahi ngāue ʻaufuatō ʻA neongo ʻa e fele mo fafo ʻa e fatongia ʻi he puleʻanga, ka naʻa ne kuku pē, ʻefi pē, ʻefi pē ʻa e kosilio ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻAho ni, kuo mau tuʻu kotoa pē ʻo hangē ko e himi kuo mau saame ai. Ko ʻemau fakamālō ia ʻe ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mau fakamālō atu he kuo kau mai ʻa langi na, pea kuo kau mo māmani fuli pē, ʻa e Tonga Hai kotoa pē, ʻa e ki he lelei taha ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he fakamālōʻia ʻa e tataki ʻa e ʻAfiona pea mo e tāpuaki kuo mau mātā meʻa tou feiva ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ko eni ʻa e puleako, kae ʻumaʻā ʻa e sea ʻo e mātuʻa, pea mo e fānau ako, pea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻa e fai meʻatokoni, ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu. Tuku muʻa ke fakafoki ki honau ngaahi kato ʻa e fakamole kotoa pē, ʻOtua. Pea tuku ke tupulekina ʻe he ʻAfiona ʻa e ʻofa, ʻOtua, kae ʻumaʻā e ʻofa fakakaungāʻapi, ʻa ia kuo hā pea ʻi he ʻaho ni mei he ngaahi chapter kotoa pē pea mei muli. ʻOtua ē, ʻoku mau lotu atu, ko e ngataʻanga eni ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku mau hanga atu ki ʻapongipongi na, pea mo hono koloa folofola. Mau lotu atu pea maʻa e tangataʻeiki faifekau, Toketā Nāsili Vakaʻuta. ʻA e folofola kuo tukulotoʻi ʻi hono loto, ke fakamaʻu ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ʻo e taʻu ni. Tuku ʻOtua ke ne mānava mai ʻa e mānava moʻui. Pea kūmuni ia ʻe he taha sā kotoa pē ʻa e muʻomuʻa ʻemau ʻapasia, ʻOtua, ʻo hangē ko e mokoi ʻo e Tama Tuʻi. Tuku ke mau ʻiloʻi, ʻOtua, ko e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻapasia, ʻOtua, kuo ʻosi ʻilo ia ʻe he Tonga Hai kotoa pē. Ko ʻemau lotu, ʻe ʻOtua, fanguna homau ngaahi loto, pea tataki kotoa pē kimautolu ki ho ngaahi moʻoni, pea ako kimautolu ke mau ʻiloʻi ko koe ia Sihova homau fakamoʻuiʻanga, pea ko koe ia ʻoku ʻamanaki moʻui ki ai ʻa e Tonga Hai kotoa pē ʻoku nau ʻi he kātoanga ko eni. ʻEiki, fakakakato mai ʻa e lotu ʻoku mau fai, ʻoku mau kole eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa he taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho, pea mo kimautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e. Tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Hip, hip! ʻAi ke leʻo lahi fānau ako lolotonga. Hip, hip! ʻAi ke leʻo lahi ange. Hip, hip! Mālō. Fakamanatu atu pē. Kakato ia e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA hono kātoangaʻi ko ia hono hufi ʻo e laipeli pea mo e holo ko ia. Fale fakatahaʻanga ʻo e ʻApiako Māʻolunga Tonga ne fakahoko eni ʻe he Tama Tuʻi, ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, pea aʻu mai eni ki he ʻilo hoʻatā eni. Ko e kātoanga māfana pea kātoanga lōloa. Mālō ʻaupito e taukei kau fakataha mai. Tau toki felōngoaki ʻapongipongi ʻi he taimi 10 pea ʻofa ange ki ai. Mei heni mei he Falelotu Senituli ke malanga fakafetaʻi ko ia ʻapongipongi ia. Kae fakafofonga atu e kau ngāue ko ia mei he Broadcom Broadcasting, mau kau fakataha atu mei heni ʻi he hoʻatā ni. Kau fakataha atu. Pea mo Filia Paea. Pea foki kia ʻAlipate Junior Kisina. Pea foki kia Fotalevu Tuifua. Pea pea mo Webster. Ko Pita Talafua. Pea foki kia Tupoulea. Joe Tuifua, Katania Tohi. Mei Maamaloa. Ka hoko atu e polokalama ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ʻapongipongi, ka tau foki hē ki 87.5 ki Vikilani House. Ko au Siaosi Lavaka. Mou meʻa. Pau naʻe fakatokangaʻi atu ha taha ʻi he ngaahi tēniti ko ena naʻe talitali e Fomu Fitu. Ha kī meʻalele ʻi tō ai. Kātaki ʻo fakafoki mai ki heni e kī ko ia. Sipo, po, po, pia.